Halo bos, selamat petang, selamat petang. Saya Awam Pang. Hari ini saya nak recommend kawan-kawan kereta ni. Ini kereta murah the market. Pun customer trade-in punya juga. Tahun 2013. Hyundai Elantra 1.8. Ini ada sunroof punya, boleh nampak ada sunroof punya. Harga cuma jual 15,800. Harga offer 15,800. Okey. Dalam leather lah. Sunroof ada. Dalam leather. Cuma cat punya leka tak cantik ya. Tapi original lah, original. Ini warna merah original. Sebab kita tengok dalam macam ni. Okey, memang original dia punya warna. Okey, semua merah. Harga jual 15,800. Dalam macam ni. Tapi pedal seat tak ada lah. Push start button ada. Aircon sejuk. Engine gearbox tak ada masalah. Android player dulu punya owner pasang punya lah. Belakang macam ni. Myris original ada sini ya, ada sini. Belakang. Macam ni. Pun baru sampai juga semalam, baru sampai. Belum cuci, mungkin Honda bagi spray cat lah. Kalau Honda bagi spray cat kena tambah sikit. Sebab saya jual ini harga 15,800 untuk harga body aja. Harga body aja. Kalau masuk loan boleh masuk kredit lagi, tak silap 8 tahun lagi. Tapi masuk loan lain harga lah. Sebab kena buat cantik mah. Takkan ini macam begini mah. Betul lah, bulan-bulan bayar. Kalau bos-bos dengan kawan-kawan siapa tengah cari Elantra, kita sini ada sebiji Hyundai Elantra 1.8 punya. Kalau ada apa murah-murah kita, saya akan video lagi. Thank you bos, thank you.